Añárar decót furaiyum añára Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 5 tarík Septembor 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám asóli nosóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyair mazé ekkán dolil asé dé, tuñí hókkán hoibá, fírbi tuñí hári zaibagói. Aññí misá hotá hoiyúm, aññí fírbi ziti zaiyúmbói. Ruáinggar somájor bútore hotá yían kabile kobul sóbut óiye, kiyólla Ruáingga zator bútore endilla ekkán adot, endilla ekkán mahól boni giyégói dé. Ruáingga koumor bútore hodún maincé endilla ekkán jaheliyot foida gorí diyé dé, hítara taalim dedde, tuáñra jaheliyotor uore endilla gorí dhothí tágo, endilla gorí mozbutir sáñte sokto gorí tágo. Honó elóme taalime tuáñrare bigaçi nofaré, tuáñrare bodolai nofaré, héndilla gorí mozbutir sáñte goró hén hoi hodún maincé Ruáingga koumor somájor bútore endilla ekkán hálot foida gorí diyé. Aijja híanor asór goto hailla Bangladecór muhájirin Ruáingga kemp Zantolir mazé zobordós zorurot sára fitnar mukabela goijjé. Edda hottú muhájirin masum ókkol, ar edda hottú Ruáingga koumor sudda héçadde, ar kessú endilla kereyadar gormenor adigar ókkol, ar beca beci manúic ókkol guli maramari di, yar baade dhoilla bodhoilla zulum goijjé, maincór gór duar báñgi lutmat goríyaré loi giyégói. Yar baade aijja binna fójoror baade lotiyaré kemp 18 odde kemp 20r mazé cúru goijjé guli maramari, loralori, duraduri, fiçafiçi, endilla jaheliyot, endilla hálot. Ruáingga koumor somájor bútore taalim yafta buzóiya, endilla elomdar, somojdar, hálotore buzóiya manúic ókkol asé. Ar manúice íne mehénnot goríyaré duniyar alomi kuçor mazé Ruáinggar insáf foijjonto tuli faijjé. Aró oinno oinno mehénnot goríyaré bicí bicí ham ókkol gorí faijjé dé asé. Mogor tamám mehénnotore, tamám kamiyabiré borbad gorí féledde Ruáinggar somájor bútore Allaye Ruáingga koumor sázalla uggúa dhái mukorror goijjé, sur dhahétor dhái. Aijja 40 bosór lotiyaré Ruáingga koumor ojudor mazé zeéñtte aiccé hétte loti Ruáingga koumor tamám borbadir sobob dhái híba manúicin boinné, yíanor zinda dolil 1994. 1994 loti Arkanor hálot, e zalem Mog Bormaye Ruáingga koumor uore kotole am, jenosaid, zulum goríbolla ekkán foóila sobob yían loti boni baade lasottú ehón 2024 foijjonto. 2024or age 2023 18 tarík Januarir mazé No Man's Land zero pointoré borbad gorí, zero pointottú loti cúru goríyaré muhájirin Ruáingga kempor mazé ek bosór foijjonto danga fasad, kúni ar kotole am, dhoilla bodhoilla fitna ókkol ek bosór goríyaré Ruáingga koumor ojudoré kempottú fúrai félaiyé. Yar baade Arkanot giyé, Arkanor mazé 6 mac foijjonto mehénnot gorí ducmon loi miliyaré 6 macor bútore ziyán Ruáinggar tarikor mazé ói nofaré, Mondu Busdong borbad, híanoré borbad goríyaré yá arekbar kempor mazé aiyaré foóñiccé gái. Iín beggúlun Ruáingga koumor sukóroré zinda dolil hísafe fottí zonor muúntu asé. Yar baade yó 50-60 lak Ruáingga ókkolor uore musollot óiyaré siríf hoiyeggúa manúic uggúa dhaáiye endilla goríyaré zulúm gorédde, honikóttu yíanor uore forók noforér. Motolob, yíanottú komzuri kosúri hítarar noó, komzuri kosúri ducmonor noó, tuáñr añár fura Ruáingga somajor. Motolob, tuñí aññí fura Ruáinggar somaj begairot zalem boinné dé tolla Allaye taráre tuáñr añár uore musollot gorí diyé dé. Kiyólla, duniyar mazé ekkán zinda dolil asé dé. Cánti, inkilab, azadi, manúic uínor uore aiyé, ze maincór uore siríf uggúa zalem musollot asé. Ar ze koumor bútore becíccá fottí ezzon, ze ziyót asé híyot mazé zalem boinné dé óile, koum híbar bútore inkilab aiyé dé noó, azab aiyé dé. Motolob, tuñí aññí zalem boinné dé kosúri tuáñrar dé añár, hítarar noó, guñça Ruáingga koumor. Kiyólla, boro boro taalim yafta, kaid, elómdar ókkole hoói giyé dé, zalemottú aró ó manúic uba bicí zalem, zibáye zaleme zulúm gorédde, zulúmoré bordac gorér, sobor gorér, sai táikke. Yá yó tuñí aññí sóbut hísafe, dolil hísafe, tuáñttú añáttu aró boro zalem uitará noó, zetará zulúm gorér. Ruáingar somajor bútore 80 parsent foijjonto manúic sirif ekkán hotár uore muk bon, suk bon, han bon de. Híyan óiye de maincé ki hoibó? Éi siríf dhor yíane tuáñr añár dil murda óigiyoi, begairot óigiyoi. Duniyar mazé boro boro ustad ókkole, kaid ókkole hodún nosiyot gorí giyé, hotá hoói giyé, kitab lekí giyé. Ze maincé ze koume híinoré amól goijjé, manúic íin duniyar mazé kamiyab óiye, manúic íin duniyar mazé azad óiye, manúic íinor mehénnot bekar nóza. Aijja tuñí aññí Ruáingga zatiye honó ekzonor uore amól nogoróne, bolke ezzonottú aró arezzon buzóiya, ezzonottú aró arezzon hoóiya, ezzonottú aró ezzon dhoóñr, honíkka manoiya no, beggúlun hoóiya. E mahólot, e hálotor mazé foóñsi zoóne, yiáno añárálla, onorálla, hás gorí Ruáingga zatilla boro ekkán azab borbadir sobob. Ruáingga bái boináin beggúlun zorur ekkán hotá yad rakíba, faille híanoré amól gorí aró saiba, zorur incáalla faida faiba. Duniyar mazé ekkán dolil asé dé, tuáñr rastar mazé tuñí sóhi, añár rastar mazé aññí sóhi. Motolob, ziyán tuñí buzór hían tuáñr rasta, ziyán aññí buzír hían añár rasta. Mogor yián nizor nizor hók, mogor hoói nofaridde, dinizon golotor mazé así. Kiyólla, rasta diniyán golot. Hé hísafe dinizon golotot así, héçe bútore sóiyi rasta óiye dé sula. Tuñí tuáñr gánottú hóthi aizogói, aññí añár gánottú hóthi aizaigói. Yárbaade mocuwarar sáñte rasta uán dóri ziyán sóiyi, ziyán sula ittifak Ruáingga koumor hál óiye dé yiánor mazé, yián óiye dé Ruáingga koumor azadir, cántir rasta. Hétolla duniyar mazé ekkán hákikot wakiya asé dé, ekmotto uggúa boro buzurgo, boro uggúa allama, zibá Hásan Bosori hoói duniyar mazé boro taarif, nam, taitel faiyé. Híba zeéñtte buzurgo nóoti, íbaye eddin uggúa boro alemor hañsé zaiyaré hoódde, mottú foittó din háli yián fara foré, foittó din serenar dore fucá lage. Híanolla bóliyaré tuñí molla ekkán endila dua goró, endila ekkán rasta dahái do, ziyánor zoriya háli yián faraité mottú no zorurot no. Hén hoiyé, hén hoiyé mottor dhoóñr mufti muháddes moulana sáb faiyé uggúa dua cíkai diyé, dua íba foriyaré Hásan Bosori foittó din háli yián faraiyaré zagói. Ar eddin moloi sáb íbattú háli yián fara forer, noiyó nodekér, ar fucá yó nái. Hétunor mazé moloi sáb íba fási giyé goi. Hétunot Hásan Bosori aiccé, ar íbaré hoódde ottór mazé, hóde tuñí dua foriyaré farai zogói na? Hóde ki dua? Hóde odinná moré zibá cíkaila íbari, mui foittó din íba foriyaré farai zombói, faníত nobizé. Hétunor mazé moloi sáb taajjub ói giyé goi, íbaye hoódde, zorur. Eén hoói ziyóttor mazé hálot laimmé goi, Hásan Bosori farai giyé goi, ar moloi sáb uba dhufi giyé goi. Hétunor mazé moloi sábe hoódde, mottú dua híba aiyé dé háñsa, toré cíkaiyóm dé háñsa, ar foijjóm dé háñsa, mogor dua híbar uore mottú etebar nái, hétolla mui dhufi giyóm boi, tottú etebar asé dé hétolla duaye toré basai félaiyé, eén hoiyaré moloi sábe juab diyé. Yíaiyó Ruáingga koumor somajor bútore bicí bicí boro boro buzóiya taalim yafta elómdar ókkol asé. Mufti muháddis ókkol, Ruáingga koumolla ham gorédde dhaktor, maistor, injiniyar ókkol, mogor niyot sáf nái, nizottú nizor uore etebar nái, biccác nái, ducmon bicí dhoóñr, ducmonor loi mukabela gorí kessú gorí nofaijjúm, ar ducmonor muúntu honótto ziti nofaríbou, héen hoói hámica háráre, hámica nuksaniré muúntu rakí Ruáingga koumor ham gorónor wajá aijja honó ham kamiyabir mazé foóñsi nofarér, honó hame faida noder, ziyánor yían híanor mazé borbad tobá ói zargói. Hétolla Ruáingga koumor uore endilla hodún manúic, endilla uggúa jomaat Allaye foida gorí diyé, zibá 2016 9 Oktoboror mazé Arkanor zominor mazé foida óiye. Yárbaade lotiyaré lagatar e ducmonor mukabelat e Ruáingga koumor hókolla bóliyaré huwát asé, górát asé, yárbaade yó tuáñttú añáttu etebar nuaiyér, biccác nuaiyér, bolke nuaiyér nuaiyér, hítararé borbad goríbolla, hítarar hamoré borbad goríbolla bóliyaré duniyar zedún kucíc asé, tuñí aññí beggúlun gorí sair aijja. Hítara hoçé, tuñí aññí hoçé, duniyar mazé Allar hodún endilla hókum asé, ziínoré inkar gorí nofaré, rod gorí nofaré, zodi goijjé dé óile Allaye boro sáza de. Allaye boro azab musallot gorí de, ziyán tuáñr añár Ruáingga zatir uore ehón solér, yíanor sobob óit fare yían. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúnoré, assalamu alaikum.